Yo maté a mi amor con un silencio que duró años. Pero ese día en el aeropuerto de Girona, un viejo con medallas oxidadas me obligó a revivirlo todo. Pensé que ayudar a un desconocido era lo último que me quedaba de decencia. Hasta que el gesto se volvió contra mí y expuso el secreto que me ahogaba. Y entonces, el mundo entero se detuvo por mí. Un maricón cobarde que nunca había dicho "te quiero" en voz alta. Girona se extendía bajo mis pies como una herida abierta. Con sus murallas medievales que parecían guardianes mudos de secretos que nadie quería oír. Yo era Héctor. 32 años. Un profesor de historia en el instituto local. Rodeado de adolescentes que me miraban como si yo fuera el puente entre el pasado glorioso de Cataluña y su futuro incierto. Pero en realidad, era solo un hombre atrapado en el presente. Fingiendo ser el hijo perfecto de una familia que aún rezaba el rosario los domingos y esperaba que me casara con la hija de algún amigo del club de caza. Mi padre, con sus bigotes canosos y su eterna corbata de seda, me repetía que los hombres de verdad no dudaban. Que la debilidad era un lujo para los poetas muertos. Mi madre, con sus manos callosas de tanto lavar platos en la cocina de casa, me sonreía con esa ternura que dolía. Como si supiera que algo en mí se rompía cada vez que volvía solo a mi apartamento en el Barry Bay. Víctor era el único que conocía el mapa de mis grietas. Lo conocí hace 5 años en una manifestación por los derechos LGTB en Barcelona. Él con su cartel improvisado y yo escondido entre la multitud. Fingiendo que solo pasaba por allí. Tenía 28 entonces. Ojos verdes como el río Onyar en primavera y una risa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Era camarero en un bar de tapas en el centro de Girona. Con tatuajes que asomaban por las mangas de su camisa y una forma de mirarme que hacía que el mundo se inclinara. Nuestra primera noche fue en su piso diminuto. Con el olor a aceitunas fritas colándose por la ventana abierta y el eco de las campanas de la catedral marcando las horas. No te preocupes, Héctor, me dijo mientras sus dedos trazaban líneas en mi espalda. Aquí no hay juicios. Solo nosotros. Pero yo sí juzgaba. Me juzgaba a mí mismo cada vez que salía de allí al amanecer. Ajustándome la corbata y borrando el rastro de su perfume de mi piel. Nuestra relación era un secreto tejido con hilos frágiles, mensajes codificados en el móvil. Escapadas a pueblos perdidos en las colinas de la Garrocha. Donde podíamos caminar de la mano sin que nadie nos escupiera miradas. Víctor quería más. Siempre lo quiso. Díselo a tu familia. Joder. Héctor. ¿Cuánto tiempo más vas a vivir a medias? Me lo repetía en las noches en que el vino nos soltaba la lengua. Su cabeza en mi pecho. El latido de su corazón sincronizándose con el mío como un reloj defectuoso. Pero yo no podía. Mi padre había perdido a su hermano en la posguerra. Un escándalo que nunca se mencionaba pero que flotaba en el aire como humo de tabaco viejo. Los maricones terminan mal. Me había dicho una vez. Borracho después de una paella familiar. Y yo. Cobarde hasta la médula. Asentía y cambiaba de tema. Enterrando a Víctor un poco más profundo en las sombras. Los días se acumulaban como facturas impagadas. En el instituto. Corregía exámenes bajo la luz amarillenta de la lámpara. Imaginando que las palabras de los alumnos eran las mías. Libres y sin miedo. Pero en casa. Las cenas eran un campo minado, mi hermana Carmen. Con su bebé en brazos. Me pinchaba con preguntas sobre esa novia que nunca traes. Mi madre servía el gazpacho con manos temblorosas. Y yo masticaba en silencio. Sintiendo como el nudo en mi garganta crecía. Víctor. Mientras tanto. Se impacientaba.
Nuestras llamadas se volvían cortantes. Sus te echo de menos se transformaban en esto no es vida. Héctor. Una noche. Después de una discusión en su bar, donde el humo de los cigarrillos y el jaleo de los clientes nos ahogaban, me dijo, si no lo haces pronto, me voy. No puedo seguir siendo tu fantasma. Salí a la calle empapado en lluvia. Las piedras del pavimento de Girona resbaladizas bajo mis pies. Y caminé hasta el río, donde tiré una piedra al agua y juré que cambiaría. ¿Pero los juramentos? Como los amores ocultos, se disuelven en la corriente. Aquella primavera, el peso se hizo insoportable. Mi padre enfermó. Un infarto leve que lo dejó postrado en la cama del hospital de Salt, con tubos serpenteando por sus brazos como venas traicioneras. Fui a visitarlo cada tarde, llevando flores del mercado y mentiras sobre mi vida normal. Héctor. Hijo. Necesitas una mujer que te cuide, me murmuró una vez. Su voz ronca como grava. Asentí, apretando los dientes hasta que dolieron. Mientras Víctor me esperaba en casa con mensajes que no respondía. Él entendía. O al menos lo intentaba. Pero el resentimiento se filtraba en sus palabras como veneno lento. Estás eligiendo a tu familia sobre mí, ¿verdad? Siempre lo haces. Y tenía razón. Elegía el silencio porque era seguro. Porque el escándalo destrozaría a mi madre. Porque en Girona, una ciudad de catedrales y conventos, los pecados como el mío aún se pagaban con miradas que queman. Pero el verdadero ahogo venía de dentro. Noches en que me despertaba sudando, con el fantasma de Víctor en la cama vacía. Su ausencia un vacío que succionaba el aire de mis pulmones. Me masturbaba pensando en él. En su piel salada bajo la ducha compartida. Y luego lloraba, odiándome por la debilidad que no podía nombrar. En el espejo del baño. Mi reflejo era el de un extraño, ojos hundidos, mandíbula apretada. Un hombre que fingía rectitud en un mundo que premiaba la hipocresía. Víctor. En cambio, era luz pura, bailaba en las fiestas clandestinas de la comunidad queer en bares ocultos del casco antiguo, con camisas desabotonadas y una sonrisa que desafiaba al cielo. Ven conmigo a una. Me rogaba. Solo una noche de libertad. Pero yo me excusaba con lecciones por preparar. Con cenas familiares. Con el miedo que me paralizaba como una cadena al cuello. Así transcurrieron los meses. Un goteo constante de renuncias que me erosionaban el alma. Hasta que llegó el verano. Caluroso y pegajoso como una promesa rota. Víctor anunció que se iba a Madrid. Un trabajo en un restaurante de moda que lo sacaría de la rutina de Girona. Es mi oportunidad. Héctor. Pero si me quieres, ven conmigo. Deja todo atrás. Su voz al teléfono era un filo. Cortante y definitivo. Yo. En mi apartamento con vistas a las murallas. Miré el billete de avión que había comprado en secreto, un vuelo desde Girona a Barajas. La escapada que nos permitiría empezar de cero. Lo haré. Le prometí. En 2 días. Estaré allí. Y se lo diré a todos. Colgué. El corazón latiéndome como un tambor de guerra. Y por primera vez en años, sentí que respiraba. El día del vuelo amaneció radiante. El sol bañando las torres de la catedral en un oro que parecía bendición. Empaqué una maleta ligera, camisas que Víctor me había regalado.
Un libro de Lorca que nunca terminé. Y la foto nuestra en la playa de Tosa. Con sonrisas robadas al destino. En el taxi hacia el aeropuerto de Girona Costa Brava. El conductor parloteaba sobre el tráfico. Pero yo solo veía el futuro, Madrid. Con sus calles anchas y sus noches sin juicios. Víctor esperándome con los brazos abiertos. El aeropuerto era un hervidero de turistas. Mochilas y anuncios en catalán. Pero yo flotaba por encima. Invencible. Entonces lo vi, un hombre mayor. Enclenque como un sauce torcido. Luchando con su silla de ruedas en la zona de embarque. Llevaba una chaqueta raída con medallas descoloridas cosidas en el pecho. Reliquias de guerras que nadie recordaba. Su bastón había rodado bajo un banco. Y jadeaba. El rostro surcado de arrugas como mapas olvidados. Nadie se movía, la gente desviaba la mirada. Prisa en los talones. Algo en mí se quebró. Un eco de todas las veces que me habían ignorado a mí. Invisible en mi propia piel. Me arrodillé. Recogí el bastón. Lo limpié con mi pañuelo y se lo tendí. Déjeme ayudarlo. Señor. Dije. Mi voz firme por primera vez en mucho tiempo. Él me miró. Ojos nublados pero penetrantes. Y murmuró un gracias. Hijo, que me llegó al tuétano. Lo que siguió fue un torbellino. Su silla se atascó en una rampa defectuosa. Y mientras lo empujaba hacia la puerta de embarque. El vuelo anunció el cierre de puertas. Corrí. Sudando. Gritando al personal que esperaran. Pero el altavoz era implacable. Lo siento. Señor. Las normas son normas. El viejo. Con una mano en mi brazo. Me detuvo. No corras por mí. Muchacho. La vida no se mide en minutos. Pero yo insistí. Llamando la atención de un supervisor. Explicando la urgencia con palabras que brotaban como un río desbordado. La multitud se arremolinó. Murmullos creciendo como olas. Alguien grabó con el móvil. Otro aplaudió. Y de repente. El anuncio, por motivos humanitarios. El vuelo se retrasa 10 minutos. El viejo sonrió. Y yo. Con el corazón en la garganta. Lo vi pasar a bordo. Medallas brillando bajo las luces. No sé cómo se extendió el rumor. Quizás el vídeo viral. Quizás el viejo contando su historia a los pasajeros. Pero cuando miré mi reloj. El retraso se había convertido en 1 hora. Y mi vuelo se perdía en el éter. Intenté cambiarlo. Suplicando en el mostrador. Pero la cola era interminable. Familias enfadadas gritando. Me senté en un banco. La maleta a mis pies como un ancla. Y llamé a Víctor. Lo siento. Amor. Se ha jodido todo. Su silencio al otro lado fue peor que un grito. Siempre igual. Héctor. Siempre eliges lo que no eres. Colgó. Y el mundo se inclinó. El aeropuerto de Girona se convirtió en un escenario improvisado. Luces fluorescentes parpadeando como estrellas falsas sobre mi cabeza. Me hundí en el asiento. El zumbido de las conversaciones ajenas taladrándome los oídos. Mientras el vídeo de mi héroe se multiplicaba en las pantallas de los móviles. Mira. El tío que ayudó al veterano. Oí a una chica con mochila de viaje. Risas.
Palmadas en la espalda de desconocidos que me rodeaban como moscas a la miel. Intenté escabullirme hacia la salida. Pero un periodista local, con libreta en mano y acento ampurdanés, me interceptó. ¿Eres tú? ¿Qué gesto más grande? ¿Nombre para la crónica? Balbuceé, Héctor. Y él anotó. Ojos brillantes como si yo fuera el santo del día. El viejo, desde el otro lado de las barreras de seguridad, me saludó con la mano. Su silueta empequeñecida por la distancia pero imborrable. Llamé a mi madre. La voz quebrada pidiendo que me recogiera. Hijo. ¿Qué pasa? ¿Estás bien? Su preocupación era un bálsamo. Pero también una cadena. Nada. Mamá. Solo un retraso. Ven. Por favor. Mientras esperaba, el caos se desató. El director del aeropuerto. Un tipo con traje impecable y placa reluciente. Se acercó con séquito. Señor López. Su acto ha inspirado a todos. Vamos a retransmitirlo en las pantallas. ¿Le parece? Antes de que pudiera protestar. Micrófonos en mi cara. Flashes cegadores. Héctor. ¿Qué te motivó? Eres de aquí. Mentí por inercia, solo. Humanidad. ¿Sabes? En Girona nos ayudamos. Aplausos estallaron. Un círculo de extraños vitoreándome como a un torero en la plaza. Pero dentro. El pánico crecía como hiedra, mi maleta aún contenía la foto con Víctor. El billete a Madrid arrugado en el bolsillo. Si alguien rebuscaba. Si el vídeo llegaba a casa. Mi padre fue el primero en enterarse. Llamó mientras mi madre zigzagueaba por la A7. Su voz ronca filtrándose por el altavoz del coche. Héctor. ¿Eres tú el del vídeo? Joder. Hijo. ¿Has parado un aeropuerto entero por un viejo? La tele lo está contando. Orgullo en su tono. Pero también algo más. Una fisura. Mi madre llegó jadeante. Abrazándome en el parking con olor a lavanda y lágrimas. Mi niño valiente. ¿Por qué no me dijiste que ibas de viaje? Mentí de nuevo, era sorpresa. Para un congreso en Madrid. La llevé a casa. El trayecto en silencio roto solo por la radio que repetía mi hazaña. Girona nocturna era un laberinto de luces tenues. Las murallas sombras guardianas de mi vergüenza. En el apartamento. Solo. Abrí la maleta y saqué la foto, Víctor y yo. Arena en el pelo. Besos robados. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Saladas como el mar de Tosa. Marqué su número por 10ª vez, buzón. Víctor. Por favor. Fue un accidente. Te lo juro. Voy a decírselo todo mañana. La mañana trajo resaca de gloria falsa. El móvil vibraba sin cesar, felicitaciones de colegas del instituto. Mensajes de alumnos con emojis de corazones. Incluso el alcalde retuiteando el vídeo con orgullo de Cataluña. Pero Víctor era un desierto. Fui al bar donde trabajaba. El humo de la cocina envolviéndome como niebla. Pero su jefe negó con la cabeza. Se ha ido anoche. ¿Héctor? Dijo que necesitaba espacio. El puñetazo en el estómago me dobló. Las tazas tintineando en las estanterías. Salí a la calle.
el sol de mediodía abrasándome la piel. Y caminé sin rumbo por el passet de la muralla, donde las flores silvestres se mecían indiferentes. ¿Cómo había llegado a esto? Un gesto noble que me había despojado de todo, el amor, la libertad, la ilusión de cambio. Me senté en un banco, las manos temblando. Y por primera vez, dejé que el llanto viniera en sollozos guturales, ahogado por el rumor de la ciudad. La familia notó el cambio esa tarde. La comida dominical en casa de mis padres era ritual, paella humeante, vino de Priorat, risas forzadas alrededor de la mesa de roble. Mi hermana Carmen llegó con el bebé, su marido contando chistes sobre el fútbol. Mi padre, aún débil por el infarto, me palmeó la espalda. Eres un ejemplo, Héctor. Mañana te entrevistan en TV3. Sonreí. Pero el nudo en la garganta era un lazo corredizo. Mi madre sirvió el postre. Flan casero que temblaba como yo. Y preguntó con voz suave, ¿y esa novia tuya? ¿Cuándo la conocemos? El tenedor se me cayó, tintineando contra el plato. Todos me miraron, expectantes. No hay novia. Mamá, murmuré. Silencio. Mi padre frunció el ceño. ¿Qué dices? Eres un hombre hecho y derecho. Intenté tragar, pero las palabras se atoraron. Hay alguien. Pero no es una mujer. El impacto fue como una bomba de relojería. Mi padre se levantó, la silla raspando el suelo como uñas en pizarra. ¿Qué coño has dicho? Mi madre palideció, cruzando los brazos sobre el pecho como escudo. Carmen ahogó un grito, cubriendo los oídos del bebé. Héctor. Es una broma. Negué con la cabeza, el pulso martilleándome las sienes. ¿Víctor? Se llama Víctor. Lo amo desde hace años. La habitación se congeló. El tic-tac del reloj de pared amplificado hasta lo ensordecedor. Mi padre escupió, maricón. En mi casa no. Después de todo lo que hemos hecho por ti. Golpeó la mesa. Platos volando. Y yo me encogí. El niño que una vez fui resurgiendo en el terror. Mi madre lloró en silencio, susurrando, Dios mío. Héctor. ¿Por qué no me lo dijiste? Porque el amor. En Girona. Era un crimen silencioso. Esa noche. Solo en mi apartamento. El eco de las palabras de mi padre me perseguía como perros callejeros. Intenté contactar a Víctor, mensajes desesperados. Llamadas que caían en el vacío. He perdido el vuelo. Pero gané la verdad. ¿Te necesito? Nada. El vídeo del aeropuerto seguía circulando. Comentarios en redes, héroe de Girona. Un ejemplo para todos. Ironía cruel, el hombre que ayudó a un extraño no podía ayudarse a sí mismo. Me tumbé en la cama. El techo girando como un carrusel. Y recordé las noches con Víctor. Su cuerpo cálido contra el mío. Susurros de futuro en la oscuridad. ¿Dónde estaba ahora? En un tren a Madrid. ¿Borrándome como una página arrugada? Los días siguientes fueron un limbo gris. En el instituto. Los alumnos me miraban con nueva reverencia. Pero yo enseñaba con voz monótona. Las fechas históricas un borrón en la pizarra. Mi familia se fracturó,
Mi padre me vetó la casa. Mi madre enviaba mensajes tibios de reza. Hijo. Carmen me evitaba en la calle. Girona. Mi hogar. Se volvió laberinto hostil, miradas en el mercado. Cuchicheos en la panadería. ¿Y Víctor? Un fantasma. Una semana después. Un sobre en mi buzón, una carta suya. Letra angulosa como su carácter. Héctor. Tu gesto en el aeropuerto fue hermoso. Pero tu silencio conmigo fue muerte. Me voy a Madrid. No me busques. Aprende a volar solo. Rasgué el papel. Pedazos flotando como confeti amargo. Y grité hasta quedarme ronco. El río Onyar testigo mudo desde la ventana. El punto de quiebre llegó en una entrevista que no pude evitar. TV3 me invitó al plató en Barcelona. El héroe cotidiano. Fui. Aturdido. Con traje prestado y sonrisa postiza. La presentadora. Con su coleta impecable. Me alabó, Héctor. Tu acto humanitario paralizó un aeropuerto. ¿Qué sentiste? Dudé. Cámara en mi rostro como un ojo acusador. Sentí libertad. Por un momento. Pero perdí algo importante. Ella insistió, ¿qué? Y las palabras brotaron. Lava contenida, perdía mi amor. Porque soy gay. Y en mi ciudad. Eso aún duele más que un retraso de vuelo. Silencio en el estudio. Luego aplausos tímidos. El país entero lo vio. Y Girona ardió en redes, hashtags con mi nombre. Debates en bares. Mi padre llamándome histérico. Víctor me escribió esa noche, lo vi. Estoy orgulloso. Pero herido. ¿Vale la pena? Respondí, por ti. Sí. ¿Puedo ir? Su sí fue un salvavidas. Compré otro billete. Esta vez sin secretos. El corazón latiendo al ritmo de las hélices invisibles. Madrid me recibió con un bochorno que pegaba la camisa a la piel. El aire cargado de diésel y promesas rotas. Bajé del AVE en Atocha. Maleta en mano. El bullicio de la estación un bálsamo caótico comparado con el silencio opresivo de Girona. Víctor me esperaba en el andén. Silueta recortada contra la luz. Ojos verdes endurecidos por el exilio forzado. No hubo abrazos inmediatos, solo una mirada que lo dijo todo, dolor. Anhelo. La grieta que mi cobardía había abierto. ¿Has venido? Murmuró. Tomando mi maleta como si pesara el mundo. Caminamos en silencio hacia su piso en Malasaña. Calles grafiteadas y terrazas rebosantes de vida queer que me intimidaban y atraían a partes iguales. No es Girona. Dijo él. Abriendo la puerta a un apartamento minúsculo con pósters de Almodóvar en las paredes. Aquí puedes ser tú. Los primeros días fueron una danza tentativa. Cocíamos tortilla en una cocina que olía a especias marroquíes. Veíamos películas en el sofá hundido. Sus dedos rozando los míos como pruebas de fuego. Pero las noches traían pesadillas, el rostro de mi padre contorsionado en ira. El llanto de mi madre. El eco de la carta de Víctor rasgada. Me despertaba sudando. Y él me calmaba con besos suaves. Susurrando ya pasó. Amor. Estás aquí. Pero no había pasado. Llamadas ignoradas de casa. Correos del instituto pidiendo explicaciones.
Girona me perseguía como una maldición, un artículo en el Punt Avui titulado El héroe gay de Girona, gloria o escándalo. Con fotos mías en el aeropuerto y especulaciones sobre el misterioso Víctor. Mi hermana me escribió, papá no come. Vuelve. Dudé. El lazo familiar tirando como ancla. Víctor lo notaba todo. Una tarde. Mientras paseábamos por el Retiro. Robeando en un bote bajo sauces llorones. Explotó. Estás pensando en ellos. ¿Verdad? En tu familia perfecta. En la ciudad que te ahoga. Remé más fuerte. El agua salpicando como lágrimas. No es tan simple. Víctor. Los quiero. Joder. Pero te quiero más. El río. Amargo. Pruébalo. Quereré. Haz una vida aquí. Asentí. Pero el miedo era un parásito. Royéndome las entrañas. Encontré trabajo como profesor suplente en un colegio de lavapiés. Aulas multiculturales donde los niños me miraban sin prejuicios. Sus acentos un mosaico que curaba mis heridas. Víctor prosperaba en el restaurante. Turnos largos pero propinas generosas. Noches en que volvía oliendo a ajo y vino. Contándome anécdotas de clientes excéntricos. Sin embargo, la Vica CHAM no se disipaba. Cartas de mi madre llegaban. Perfumadas con lavanda. Suplicando reconciliación, hijo. Dios perdona. Vuelve a casa. Mi padre. A través de Carmen. Enviaba silencios acusadores. En Madrid. La libertad era embriagadora, besos en Chueca. Pride flags en balcones. Pero yo cargaba Girona en los hombros. Un exilio autoimpuesto que me hacía sentir impostor. Una noche. Después de una discusión tonta sobre la cena. Víctor me confrontó en la cama. Su cuerpo tenso contra el mío. Dime la verdad. Héctor. ¿Me elegiste o huiste? Lágrimas mías mojaron la almohada. Ambas. Tengo miedo de que me odien. Pero más de perderte. Él suspiró. Atrayéndome. El odio pasa. El amor no. El turning point llegó de improviso. Como un rayo en cielo claro. Una llamada de mi madre. Voz quebrada, tu padre. Ha tenido otro infarto. Grave. Ven. Por favor. El mundo se detuvo. El restaurante de Víctor de fondo un zumbido lejano. Colgué. El teléfono resbalando de mis manos temblorosas. Tengo que ir. Le dije a Víctor. Que palideció. ¿Ahora? ¿Después de todo? Asentí. Empacando con furia ciega. Solo para despedirme. Vuelvo. Él no discutió. Pero sus ojos eran pozos de decepción. El ave de vuelta fue un túnel de remordimientos. Paisajes borrosos reflejando mi alma fracturada. Girona me engulló de nuevo. La catedral erguida como juez en el horizonte. El hospital de Salt era un laberinto de pasillos estériles. Olor a desinfectante quemándome la nariz. Mi padre yacía en la UCI. Tubos y monitores pitando como verdugos. Mi madre. Demacrada. Me abrazó sollozando. Ha preguntado por ti. Entré. El corazón un puño. Y tomé su mano fría.
Hijo, murmuró. Ojos entreabiertos. Perdóname. Las palabras se atascaron. Papá. Yo. Víctor es mi vida. No puedo fingir más. Él apretó mi mano. Débil pero firme. Lo sé. Desde el vídeo. Sé feliz. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Murió esa noche. En paz. Pero su ausencia fue un vacío que succionó el aire de la habitación. Salí al pasillo. Colapsando contra la pared. El mundo disolviéndose en sollozos ahogados. Mi madre me consoló. Sus brazos un refugio frágil. Lo quería. Héctor. A ti. A ti. El funeral fue un ritual de dolor colectivo. Girona entera pareció asistir, vecinos. Colegas. Incluso el viejo del aeropuerto con su silla de ruedas. Medallas pulidas en honor. El sacerdote habló de redención. Pero yo solo oía el eco de mi confesión. Víctor llegó en el último tren. Su presencia un faro en la multitud de negro. Nos abrazamos en el cementerio. Bajo cipreses centenarios. Su calor anclándome a la tierra. Lo siento. Susurró. Yo también. Mi familia. Fracturada pero unida en duelo. Nos miró con cautela. Carmen extendió la mano, bienvenido. Víctor. Pequeños gestos. Grietas reparándose. Pero el verdadero quiebre fue interno. De vuelta en Madrid. El peso de la muerte de mi padre me aplastó, culpa por el secreto. Gratitud por su perdón final. Noches en vela. Víctor velándome como un guardián. Duele. Pero es tuyo. Me decía. Empecé terapia en un centro LGTB de la capital. Sesiones donde desentrañaba el nudo de mi infancia, el tío perdido. Las expectativas asfixiantes. El amor negado. Palabras brotaban como pus, me odio por haberlo escondido. El terapeuta. Con voz calmada. Replicaba, el odio es el precio de la verdad. Paga y libérate. Víctor y yo reconstruíamos. Ladrillo a ladrillo. Fines de semana en Toledo. Besos sin miedo, cenas con amigos queer que nos acogían como familia elegida. Pero Girona tiraba. Un hilo invisible. Mi madre visitó una vez. Nerviosa en el metro. Abrazando a Víctor con torpeza. Es guapo. Dijo después. Y yo lloré de alivio. La ciudad de las murallas ya no era prisión. Sino recuerdo tatuado. La vida en Madrid se asentaba como arena en un reloj. Granulada pero inexorable. Trabajaba en el colegio. Corrigiendo redacciones de niños que soñaban con superhéroes. Mientras yo lidiaba con villanos internos. Víctor y yo compartíamos rutinas, mañanas de café solo en la plaza del 2 de mayo. Sus turnos vespertinos que me dejaban solo con mis demonios. El gesto del aeropuerto se convirtió en anécdota lejana. Un clip viral que ocasionalmente resucitaba en conversaciones, «Eres famoso». Bromeaban los compañeros. Pero la fama era humo, el verdadero drama bullía en lo cotidiano. En las grietas que el duelo por mi padre había ampliado. Una carta llegó un mes después del funeral. Caligrafía temblorosa de mi madre, Héctor. Tu padre dejó esto para ti. Dentro. Un sobre amarillento.
Reliquia de posguerra. Lo abrí en el balcón. Viento madrileño revolviendo las páginas, cartas de mi tío abuelo. El escándalo familiar. Palabras crudas. Tinta desvaída, hermano. No puedo vivir esta mentira. Amo a un hombre. ¿Y si Dios me castiga? Que así sea. Mi tío. Ahogado en el ter por vergüenza. Décadas atrás. Lágrimas nublaron la vista, era mi espejo. Mi herencia maldita. Llamé a mi madre. Voz rota, ¿por qué no me lo dijiste? Silencio largo. Miedo. Hijo. Como tú. Colgué. El peso generacional aplastándome. Víctor me encontró acurrucado en el suelo. Leyó las cartas en silencio. No eres él. Rompe el ciclo. Quemamos los papeles en un cenicero. Cenizas danzando como espíritus liberados. El clímax se gestó en una visita a Girona. Impulsada por mi madre, vuelve por su cumpleaños. Solo nosotros. Víctor insistió en acompañarme, juntos o nada. El ave nos depositó en la estación. Girona envolviéndonos en su abrazo asfixiante. La casa familiar era museo de ausencias, fotos de mi padre en la repisa. Su sillón vacío como acusación. Mi madre nos recibió con besos en las mejillas. Ojos evasivos ante Víctor. Pasa. Pasa. La cena fue tensión palpable, fabada humeante. Pan crujiente. Conversaciones que rozaban abismos. Carmen trajo al bebé. Que gateaba riendo. Inocente de las tormentas. Mi madre preguntó por Madrid. Voz tentativa, ¿sois felices? Víctor. Con su franqueza catalana. Respondió, más que nunca. Héctor es mi todo. Entonces. Mi padre irrumpió en espíritu. Un álbum viejo sobre la mesa. Fotos desenterradas, yo de niño. Mi tío en uniforme. Sonrisas congeladas. Mi madre lo abrió. Temblando. Mira. Héctor. Él también escondía. Lágrimas colectivas. El aire espeso. Yo exploté. Voz amplificada por años de contención, basta de silencios. Papá lo sabía. Y me perdonó. ¿Y tú? Mamá. ¿Me perdonas? Ella sollozó. Abrazándome. Siempre te he querido. ¿Solo? Tenía miedo. Víctor tomó mi mano bajo la mesa. Ancla en la marea. Carmen. Pragmática. Dijo, somos familia. Punto. No hubo gritos. Solo confesiones susurradas. El vapor de la sopa testigo. Salimos al jardín. Estrellas sobre las murallas. Y por primera vez. Besé a Víctor en casa. Mi madre mirando desde la ventana con sonrisa frágil. Pero el verdadero clímax fue interno. Esa noche en mi antigua habitación. Víctor y yo. En la cama estrecha de infancia. Cuerpos entrelazados como raíces. Te lo dije todo. Murmuré contra su cuello. El río suave, y yo te creí. El orgasmo fue catarsis. Oleadas liberadoras que barrieron residuos de culpa. Al amanecer. Girona ya no dolía, era puente. No cadena. De vuelta en Madrid.
El equilibrio se inclinó. Mi madre empezó a visitar, trayendo paellas y preguntas sobre cómo se hace para ser valiente. Víctor y yo planeamos una boda civil. Discreta pero nuestra. En el retiro con amigos y familia elegida. El instituto me ascendió. Clases sobre historia queer que cautivaban a los alumnos. Lorca no se suicidó por amor, lo mató el silencio. Ironía dulce. Sin embargo, las sombras persistían. Un artículo sensacionalista en un tabloide catalán, el héroe del aeropuerto, víctima de su propio escándalo. Trolls en redes escupiendo veneno. Recordándome que la aceptación era frágil. Víctor lo leyó. Furioso, ignóralos. Somos más fuertes. Pero yo dudaba. Noches en que el pasado susurraba dudas. Una discusión estalló una semana antes de la boda. Él quería invitar a medio Chueca. Yo temía escándalos en Girona. Siempre huyes, gritó. No. Protejo lo nuestro, repliqué. Puertas azotadas. Silencio helado. El punto álgido llegó en la víspera, solo en el piso. Remordimientos royéndome. Llamé a mi madre, confesando miedos. Hijo, el amor no es perfecto. Es real. Víctor volvió al amanecer. Ojos rojos. No te pierdo. Hablemos. Sentados en el suelo. Con café frío. Destripamos entrañas, mis traumas. Su impaciencia. Te elijo cada día. Juré. Él sonrió, y yo a ti. La boda fue sol luminoso. Votos susurrados bajo un roble centenario. Mi madre lloró. Carmen aplaudió. Víctor me besó con fuego que quemaba miedos. Girona envió flores. Un guiño de paz. El matrimonio fue un velo diáfano sobre el abismo. No una armadura impenetrable. Madrid nos mecía en su ritmo frenético, mañanas de mercado en el rastro. Donde Víctor regateaba por frutas maduras y yo compraba libros usados de poesía prohibida, tardes de siesta en el sofá. Su cabeza en mi regazo mientras yo leía en voz alta fragmentos del poeta en Nueva York. Pero el duelo por mi padre se enredaba en sueños. Despertándome con su voz ronca, sé feliz. Llamadas semanales a mi madre se volvían rituales, Héctor. Víctor cocina bien. Risas compartidas. Puentes tendidos sobre el ter invisible. El trabajo se convirtió en salvavidas. En el colegio. Mis clases sobre la guerra civil incorporaban ahora voces marginadas, homosexuales en campos de concentración franquistas. Amores silenciados en la posguerra. Alumnos preguntaban. Ojos curiosos, señor. ¿Usted es gay? Asentía. Pecho hinchado, sí. Y eso me hace más fuerte. Víctor. ¿En el restaurante? Ascendió a souschef. Sus platos fusión catalano-madrileña ganando elogios en guías locales. Prueba esto. Me decía. Cucharadas de sanfaina con twist picante. Su orgullo contagioso. Pero la Vic ACH post-clímax era sutil. Como grietas en porcelana. Pesadillas recurrentes, el aeropuerto paralizado no por heroísmo, sino por mi caída. El viejo riendo mientras perdía a Víctor. Despertaba jadeando. Y él me calmaba con sexo tierno. Cuerpos fusionándose en oscuridad. Estás aquí. Repetía. Sin embargo, el resentimiento latente emergía en roces, él
Impaciente por mi melancolía catalana, yo. Resentido por su facilidad en Madrid. Una noche. Después de una fiesta en Chueca donde bailamos hasta el alba. Discutimos en el taxi. ¿Quieres que sea como tú? Sin raíces. Acusé. Quiero que vivas. Joder. Replicó. Llegamos a casa en silencio. Durmiendo espalda con espalda. El colchón un océano de distancia. La sanación llegó fragmentada. Mi madre nos visitó para Navidad. Trayendo turrones y un crucifijo que Víctor colgó con ironía. Cenamos bajo luces parpadeantes. Contando historias, ella. De mi infancia traviesa, Víctor. De nuestro primer beso robado en la Garrocha. Lágrimas y risas se entretejieron. El pasado domesticado. Perdóname por no entender. Dijo ella. Abrazándonos. Perdonado. Respondimos al unísono. Víctor enfrentó su propio precio, una llamada de su familia en Tarragona. Conservadores como viñedos viejos. No vienes a casa por ese. Héctor. Él colgó. Herido. Pero yo lo sostuve, somos nuestra familia. Juntos. Volamos a Girona por Pascua. Reconciliación oficial. La ciudad nos recibió con sol tibio. Murallas floridas. Visitamos la tumba de mi padre. Flores frescas en el mármol, descansa. Papá. Amo sin cadenas. Mi madre cocinó su mejor suquet. Mesa rebosante. Carmen brindando, por los valientes. En Madrid. Terapias conjuntas nos desnudaron, el gesto del aeropuerto fue tu primer, sí, al mundo. Dijo el terapeuta. Víctor confesó, te resentí por elegirlo a él sobre mí. Yo, temía perderte como lo perdí todo. Palabras como bálsamo. Curando supuraciones. El verano trajo Clímax Sutil, un documental sobre mi historia. Producido por una cadena catalana. Filmado en Girona. Con el viejo del aeropuerto como estrella invitada. Héctor me salvó ese día. Dijo. Medallas tintineando. Víctor y yo. ¿En pantalla? Contando nuestro amor sin filtros. Estreno en Festival de Sitges. Aplausos atronadores. Lágrimas mías al ver mi rostro en grande, no héroe. Sino hombre. Pero el precio se cobró en sombras, trolls anónimos. Amenazas veladas en buzón. Víctor recibió una carta, maricones como vosotros merecéis el ter. Policía involucrada. Pero el miedo se instaló. Noches con luces encendidas. Vale la pena. Me repetía él. Besándome. Sí. Respondía. Aferrándome. La vida se normalizó en su imperfección, adopción fallida por burocracia homofóbica. Pero voluntariado en refugios LGTB. Donde guiábamos chicos como yo fui. Mi madre. Ahora abuela postiza. Enviaba paquetes de embutidos. Girona se volvió destino de visitas. No exilio. El año giró como las ruedas del ave. Depositándonos en un otoño madrileño de hojas crujientes y vientos que olían a castañas asadas. Víctor y yo habíamos tejido una red, amigos en bares de lavapiés. Un gato callejero que adoptamos llamado Lorca. Ronroneando en nuestras rodillas durante cenas improvisadas. El documental se viralizó. No sin backlash, debates en tertulias de TV3 donde expertos diseccionaban mi trauma catalán. Pero también cartas de apoyo.
Chicos de pueblos remotos susurrando, gracias por mostrar el camino. Respondía a todos. Dedos volando en el teclado, el camino duele. Pero brilla. Mi madre floreció en la viudez, uniéndose a un grupo de viudas en Girona que tejían y cotilleaban sobre modernidades. Víctor es un santo. Me escribió, adjuntando fotos de su jardín renacido. Carmen. Pragmática eterna. Planeó una reunión familiar en la Costa Brava, traed trajes de baño. Nada de dramas. Fuimos. Arena fina bajo pies. Olas lamiendo secretos. El bebé de Carmen chapoteaba, riendo. Y Víctor lo cargó en hombros. Salpicaduras universales. Mi madre. Con bikini pasado de moda. Confesó, ojalá tu padre hubiera vivido para verte así. Lágrimas saladas se mezclaron con el mar. Pero el drama no abdica fácil. Una recaída me golpeó en invierno, depresión estacional. Girona llamando como sirena. Noches acurrucado. Víctor velando, háblame. Siento que te arrastro. Admití. El río, arrastras mi corazón. ¿Tonto? Terapia intensiva. Pastillas que empañaban bordes. Pero emergí. Más afilado. Víctor pagó su cuota, agotamiento laboral. Un despido injusto por actitud. Homofobia disfrazada. Gruñó. Lo apoyé. Currículos enviados. Noches de vino y jazz en el Cotton Club. Nuevo trabajo en un gastrobar de Chamberí. Donde su creatividad brilló, menús con toques de onyar. Por nosotros. Brindaba. El clímax final fue quieto. En primavera. Volvimos a Girona por el aniversario del Gesto, aeropuerto rebautizado con placa a punto humanitario Héctor López. Ceremonia modesta. El viejo presente. Frágil pero radiante. Gracias por recordarme la bondad. Dijo Víctor. A mi lado. Susurró, y yo por recordarme el amor. Mi madre aplaudió. Orgullosa. La sanación se asentó en rutinas, yoga queer en el parque. Donaciones al Centro LGTB de Girona. Donde contábamos nuestra historia a jóvenes aterrorizados. El silencio mata. Advertía. ¿Habla? El final no es lazo perfecto, sino nudo vivo. Una mañana. En el balcón con café humeante. Víctor me besó, míranos. Sobrevivimos. Asentí. Sol bañando murallas invisibles de Girona en mi mente. El cielo se abrió. Avión surcando azul. Y pensé, ¿y si el gesto no detuvo el vuelo? ¿Sino que lo inició? ¿Cuántos cielos más detendremos juntos?